Eins og ég hef getið þá breyttist mikið við það að Ísland var fullvelda og sjálfstæða þjóð 1918 og 1944 og við tókum okkar mál í okkar eigin umsjón. Og ég tel að það sé stór hluti af hagsældinni, það það að geta tekið ákvörðun það sem að brennur á manni hverju sinni og þess vegna tel ég mjög mikilvægt að Ísland viðhaldi sjálfstæði sínu og ef við lítum aftur til þessa tíma 1918 til dagsins í dag þá hefur í rauninni hafa lífskjörin í Íslandi batnað úr því að vera verst í Evrópu þegar bestu og þetta finnst mér vera sönnun þess að við eigum að standa utan sambanda við Evrópu af því að ákvörðunarvaldið fer frá okkur þá yfir til Brussel. Nú, tækifæri Íslands eru mjög mikil vegna þess að við erum, ef við lítum á hnattlíkan, þá erum við nokkurn veginn á milli í stóra efnahagssvæði sem eru Bandaríkin, annars stór svæði sem Kína og Japan og síðan nýja vaxandi Evrópusamband sem mjög stórt og við erum þarna á þessum krossgötum þegar við lítum á flugleiðir og líka þegar við lítum á leiðina yfir Pólinn með skipum og ég held að Ísland hafi bara gífurlega mikla möguleika og við ættum að vera full bjartsýni til framtíðar einmitt á grundvelli þessar stöðu en við þurfum að sjálfsögðu að vinna okkur út í þeim vanda sem við búum við þurfum að aflétta gjaldeyrishöftunum, við þurfum að aflétta og minnka skuldsetningu fyrirtækja og heimila og við þurfum að taka til í skattkerfinu og velferðarkerfinu þannig að skattkerfið og velferðarkerfið verði skilvirkt og skilið sem því ætlað að skila og þetta finnst mér vera verkefni næstu áratuga.